Khrih ah duhdawtmi nan zaten cibai. Tuini kum 2025 May ni 13 si ih Baibal siar dingmi Tirhthlah bung 11 cang 25 in cang 26 tiang kan run siar ding. Cule Barnabas cu Saul hawl dingah Tarsas ah a feh. Saul a hmuh tikah Antiok ah a fehpi ih kum khat sung an pahnih in kawhhran minung pawl kha an pumkhawmpi ih mi tampi an zirh. Hi Antiok khua ah hin a si. Dungthluntu pawl cu Khristian tiin an kawh hmaisa bik. Kan thupi dingah Jesuh thluntu Khristian pawl ti si ding. Jesuh thluntu Khristian pawl kha Nazarin mi pawl tiih kawh khal an rak si. Tirhthlah bung 24 cang 5nak ah kan hmu thei. Hiti ih zumtu Khristian an rak karhzainak cu Jerusalem Pentikos ni in a thok ih cuihsin hmun tinah karh vivo an rak si. Hihi Saam 87 cang 4nak ah, "Min ka khum tikah Ethiopia mi Jerusalem sungah an tel ka ti ding," a tinak kan hmu ih, himi ah ramdang khal a tel nain himi Ethiopia pai thu hi kan run rel ding. Dungthluntu bung 8 cang 38nak ah hi Ethiopia pa hin Baibal Isaiah ta hi Bawi Jesuh tuufa a sinak hmulmettu hmaiah thothang loin cang lo tein thinniamnak thawn a rak um a timi pawl kha vun siar tikah Filip in, "Na siarmi Baibal bung cang na thei maw?" ti ih, "Simtu um lawn ziangtin ha ka theih thei ding?" a ti ih, ticun Filip in a cawleng parah vung fuk in an feh vivo ih Baibal bung cang siarmi pawl cu a vun simfiang vivo. Cutikah, "Himi hi tui Jesuh Khrih hi a si, Pathian Fapa ih a tuar dingmi pawl le a thawhsalnak ding thu pawl, Pathian Fapa ih thu, Jesuh ih thu a nganmi a si," ti kha a vun simfiang tikah, hi Ethiopia pa hi Filip in tidai umnak hmun an thlen tikah ti a pilh ti kan thei, baptisma a la ti kan thei. Curuangah hi Ethiopia pa khal hi Jerusalem mi ah cang kan ti si len a sual lo, ziangahtile cuih Jerusalem ih si thok Bawi Jesuh ih dinmi minung pawl lakah khan a tel thei thlang a si. Cun Saam 87 tho cang 6nak lamah cun, "Mi hmuahhmuah cazin a tuah ding ih Jerusalem khuasungmi ah a tuah thluh ding," a rak timi khal kan hmu. Cu khal cu hi Jerusalem ah a rung kim a si. AD 33 kum ah Khrih in Jerusalem ah a kawhhran a run din ih, cucu hmuntin ram tinah karhzai vivo in le hi tui kan siarmi Antiok khua ah seh, hmun dangah Rom lam tiangin a rak thleng a si. Cuih Khrih zumtu Khristian pawl cu hlanlai zumtu hmaisa pawl kan timi an si ih, hi Rom ah siseh cun Jerusalem khalah seh, hmun dangdang ah Khristian hremsan a rak tlung ih, cumi hremsan lai ih sahrang lakah siseh, cun meisa ih kangral in siseh, cun ralnam ih thihnak in siseh, hremnak a phunphun tong ih thah tuartu martar kan timi, sing mithianghlim kan timi pawl kha an rak si. Sinain hi an tuarnak hin khai zumtu hmuahhmuah kha an that thluh thei in an cimit thluh tinak a si lo ih, hi Khristian pawl an rak hremnak hin zumtu tampi a hringsuak sawn ih, hi an tuarnak pawl hin Khristian an karhzaiter sawn a si. Curuangah tui kan thutlangpi vek hin Jesuh thluntu Khristian pawl cu Jerusalem le Rom ah siseh, leilung hmun kip ah siseh, hmuh dingin an rung zai vivo a si. Cucu Tirhthlah bung 2 cang 40 le cang 7nak ah khan a rak rel cia zo. Cule nitin tein Bawipa in an pawl ah rundamnak ngahtu a bet vivo ti si. Tirhthlah bung 8 cang 1nak kan zoh si len Jerusalem ih kawhhran timi kan hmu. Cun Rom cakuat ih catlang thuhmaihruai kan siar a si len Rom khua ih kawhhran timi kan hmu. Cun Rom bung 16 cang 16nak ah Khrih kawhhran hmuahhmuah in cibai an lo buk a si, a ti. Ih tu khalah Rom hi Khrih kawhhran an rung si lanta ta ti kan hmu. Cun Jerusalem khal siseh, tui Khristian zumtu pawl Khristian hmin an rak ngahnak Efesa khua pawl khal siseh, hmun tin ih hi Lazi kawhhran a rak dinnak hmun hi tuihsun ni tiangah kawhhranpi a rung dinlantanak khal kan hmu thei si. Curuangah Khrih kawhhran hmuahhmuah a timi khalah hin khalai ah ṭhenṭhek awknak khal a um hrih lo ih kawhhran dang timi khal a um hrih lo. Curuangah kawhhran hmuahhmuah tui ṭhenṭhek awknak le kawhhran pakhat le pakhat kan zumdan bang lo celcel ih kan run zum ih kawhhran dangdang kan rung um hnu ih kawhhran hmuahhmuah ih cibai buk ti kha a rel duhmi si lamlam lo. Himi lai ih kawhhran hmuahhmuah in a timi sawn cu Khrih thluntu Khristian zumnak hmunkhat nei, a hmun dangdang ih tui kawhhran a rak din cianak hmun dangdang ih kawhhran pawl kha, khami pawl khal in hi Rom khua ih ummi zumtu pawl, Khristian pawl hi cibai an lo buk a si ti a rel duhmi a rak si sawn. Curuangah hi zumtu Khristian pawl hi nunnak cabu sungih hmin ngan khal an si ih, tui kan rel zo vek khan Thupuan bung 3 cang 5nak lamah cun nunnak cabu sungih an hmin ka phiat lo ding, ka Pa le vancungmi hmaiah ka ta tiah ka ṭan sawn ding, a rak tinak thu kan hmu. Hihi Jesuh ih ṭongmi a si. Curuangah tuihsun ni ah Jesuh thluntu Khristian pawl timi hi kannih a simtu hrangah seh, a ngaitu kan zate hrang khalah sehla, unau, nang le kei khal hi Jesuh thluntu Khristian pawl ih zumnak hi a zumpitu, a pompitu le a thlunpitu Khristian si ringring hram uh si ti hi tuihsun ni ah hin kan run sawm awk thiam tawk sehla, Jesuh thluntu Khristian pawl ih zumnak sungih Khristian si ringring dingin Pathian in a thu thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.